Motho motle ke a o kopa. Ngwaneso ke a o kopa. Ske wa lahlehelwa ke tshepo matsatsing ana. O ske wa fellwa ke matla matsatsing ana. Bophelo ba hao bo seke ba eba bodutu. Bophelo ba hao bo seke ba eba bodutu. O seke wa tlala kgalefo ka tse o hlahelang nakong ena. Ho no sena motho ya tsebang ore ka tsatsi le leng lefatshe mo le yona Afrika Borwa ena ho tla tlameha hore ho kwalwe re bolello re dule hae. O no sa tseba hore tsatsi le leng mosebetsing o tla tsebiswa hore molaetsa wa mopresidente o so tswile, ha o no khona ho ya mosebetsing. Ngwaneso e motle, ska lahlehelwa ke tshepo, ho tla loka. E tla feta nako ena, e tla feta nako ena, e tla feta nako ena. Ha bo fele bodutu ka lapeng la hao, ha bo fele bodutu lapeng la hao, ha bo fele bodutu pelong ya hao, ha bo fele bodutu moyeng wa hao. Nako tse ka reng tsena di a fihla bophelong ba motho, metsotso e ka reng ena ya fihla bophelong ba motho. Ngwaneso ye e ba le tshepo, ngwana mme e ba le tshepo. E tla feta nako ena, a tla feta matsatsi ana, a tla fela matsatsi ana, e ba le tshepo.